Nyob zoo na, hnub no peb mus ntxiv ua si, tiam sis peb mus txog txoj kev no phem, phem tas tas na. Phem tshaj plaws na. Txoj kev no mas phem tas tas. Nej saib txoj kev no rau peb saib na. Peb mus ob peb leeg tiam sis kev phem tas tas, tej kev no phem heev li heev xwb, kev pob tas xwb. Ua tas ka. Peb mus ntsim Suav teb na, ntxeev sab tod tias Suav teb, ntxeev sab no Nyab Laj teb na. Tam sim no ces peb tab tom mus Thaij na, tam sim no peb mus saib khawv npua cas na. No deb cuag cuag tiag tiag, deb tshaj plaws na, tsheb yuav sib ntsau tod, tsheb yuav los sib ntsau tiag tiag na. Tam sim no tsheb yuav sib ntsau tiag tiag na. Tej kev no mas phem tiag tiag li na. Tsis zoo li, tej no qhov phem tas tas lawm. Tag nrho peb mus saib nws ho, peb yuav mus txog thaum twg nws mam li them txoj kev yuav zoo na, ntshe mus tsaus ntuj qhov no mas deb tshaj plaws lauj. Saib no, phem tas tas, tsuas pom mus tas li tas li xwb, phem tshaj plaws lawm. Tsis paub tias yog thaum twg mam li mus dhau txoj kev phem no thiab. Tam sim no twb yuav txog ntsim Suav lawm, Suav teb nyob ze ntawm no. Ces no Suav teb nyob ze ntawm no tiag, tsis yog dog dig na. Sab no ces twb yog ze Suav teb lawm na. Ces peb mus txoj kev ne, mus txoj kev ntawm pib nkiam Suav teb, txiam teb Nyab Laj thiab txiam teb Suav no na. Qhov no ces yog txiam teb Nyab Laj thiab txiam teb Suav. Ub, tiag tiag lauj. Qhov no ces yog txiam teb Suav txiam teb Nyab Laj xwb na. No ces yog txiam teb Suav txiam teb Nyab Laj. Mob tiag mas na. Mus no tod yog? Yog, yog lawm, yog lawm. Ntawm no yog mus Laj Xeem tim ko ne. Laj Xeem zog tim ko na. Peb tsis mus tawm tim ko los peb mus na, tawm pem lub xav Laj Xeem ntsis tau tau pem mus na. Mus txog na mus ne. Mus lub xav tau pem tawm txhob pem tawm pem ntawd kib mus. Tim ko mus tim ko tim Tsoob Xyooj na, tim ko lub zos Tsoob Xyooj na, Suav teb nyob pem ko huab dawb dawb ko na. Tsoom phooj ywg nej nrog peb mus saib, peb tseem los qaug tsheb ntawm no. Txoj no pem ces txiam teb Suav nyob puag pem ko cov huab tsaus tsaus ko na, pem ko ces txiam teb Suav tiag tiag na, tsis yog dag na. Ces peb yuav tau mus xwb, tam sim no ces peb yuav mus lawm. Ces tsheb tias los av tag tib si lawm, peb tsheb los av tag tseem los qawv teeg na. Tsheb los av li xwb na. Txiam teb no, txiam teb mus txiam teb Suav na, mus. Mus txog ntshav, txog ntshav nqe txog ntshav mus xwb. Tam sim no ces sawv kev mus lawm. Poj tawm tus no tau tas peb tau txog puag ta peb ntshav txog kib tus no ko. Tsuag tas tas, xuab tas tas. Tam sim no ces peb mus lawm na, soj qab nrog peb mus saib peb mus ua si txog qhov twg na. Tam sim no ces peb yuav mus txiam teb Suav na. Mus ntsib cov phooj ywg nyob rau sab Suav teb thiab nrog cov phooj ywg nyob Laj teb na. Tam sim no ces peb mus deb kawg li, mus ib hnub ob tog tsaus xwb. Lub zos no mas txoj kev phem tas tas na. Nej pom qhov no no, phem tas tas li na. Teb chaws no mas kho siab zim xwb, ntsia los tim Suav teb ces mas kho siab tas tas. Tiam sis qhov tso ntshai tsam ib hnub twg ces teb chaws ho tawg ces Suav ho tuaj txog ze ze na. Tiam sis li cas los ua siab ntev xwb yom. Tej kev no phem tas tas na, kev no phem tas tas na. Nej ntsia na, kev phem tas tas na. Tsis paub tias peb mus li cas thiaj mus txog thiab thiaj txog qhov zoo. Ces qhov no ces yog ib lub teb chaws no ces yog ib lub xeem na. Lub xeem no ces yog nws ze Bình Trung Quốc lawm ces na, ze sab Suav teb lawm na. Yog sab no rau tid ces tim cov huab dawb dawb nej pom co co no ces yog Suav teb na. Suav teb na, tab sis no tav no tsis tau noj mov thiab, nrhiav mov noj ntsoog tiag thiab na. Lub sij hawm no ces peb los yuav txog ntawm lub zos lawv tias Suav teb hu ua tias Laj Xeem no na, lawv Hmoob. Tiam sis tsis nyob deb kawg na, Laj Xeem no. Tam sim no ces peb yuav los ntawm uas lawv lub xav Laj Xeem no, Laj Xeem no. Peb los ntawm no los tsov tawm ua ntawm lub xav xwb meej. Ces peb yuav mus tsev na, peb mus ib hnub teb tsuas, hnub no mus ib hnub sab tiag tiag. Ces txoj kev no ces puas li puas xwb, phem li phem xwb na. Txoj kev no mas tsis zoo mus kiag na, tej teb chaws no kho siab zim xwb. Tab sis mas tab peb tsis paub los txoj kev no los peb tseem los txog puag tom ub lawm ces yus ua txoj kev puas tas los peb tseem los tsheb tsheb los tas no tsheb tib si thiab. Nws tias hlub peb ces ho nrog peb taug thiab, ho nrog peb mus thiab na. Peb mus no thiab ces siab lauj. Teb chaws no mas tsis muaj dab tsi ho no, tsis muaj tias peb tseem muaj teb xwb nkaus xwb na. Tsis pom tsev liaj, tsis pom teb xwb na. Tab sis cov neeg no ces mus ua hauj lwm nyob rau saum teb ntau ntau ces lawv ua tsev pob zeb los tsev xais no yom. Thiab tab sis nyob li xyoo no tsis mus ua tsis tau na, no ces mus tsis tau tiag tiag lawm na. Ho no ces ib lub kiab na, tseem Naj Xeem, tseem xav Naj Xeem no ces ib lub kiab Naj Xeem na. Qhov no ib lub kiab na no, ib lub kiab na, ib lub kiab me nyob rau sab saum, tsis Suav teb na. Qhov no cov neeg Suav teb los tuaj, cov neeg nyob Naj teb los tuaj na. Tej no ces nws twb tsis yog Hmoob lawm na, nws yog Npau lawm na. No nws yog Npau lawm, nws yog Npau ces thaum ub ces nws yog Suav tiam sis tam sim no ces lawv yuav muab hu ua tias Npau no, ces kom thiaj tsis muaj tib neeg yuav los ua li cas rau lawv tau. Tam sim no ces kev phem tiag tiag na, tej teb chaws no ces tej txuas ntxij sib tim no yuav qaug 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 li thiab lauj. Tab xub tim no mas dub vog xwb ces yuav qaug qaug li thiab. Teb chaws no ces nyuaj ntxhab li ntxhab thiab. Qhov no txoj kev no puas tas no peb mus ces peb twb tsis kav mus sai li, peb ces mus xu ib xu ob xu ib xu ob twg xwb twb tsis kav mus siab na, mus siab tsam ntsis ho pab tsis ho npleem thiab. Lawm no ces twb, tab sim no twb xav muaj 4 moos 3 moos tawm lawm yom. Tab sim no ces twb yog li ntawd lawm. Saib peb mus na, tsis mus ces tsis khwv ces tsis tau noj thiaj mus khwv xwb. Twb tau peb hnub no ces qhov mus los twb qheb xyoo tau thiab. Niaj hnub niaj hnub caij tsheb mus khwv tas li xwb ces tsis tias xyoo no mus ua txog zog los ces khwv na, twb sib yog khwv thiab. Yog khwv tag npaum li no xwb na. Qhov no yog khwv tiag tiag, tsis nab hais li, ua neej nyob ces yuav tsum khwv xwb. Tej tsis no ces twb peb mus no ces ib chim peb twb mus txog thiab. Tam sim no yuav tsum tes thaij xwb, tej zaum nej pom co co thiab xwb, tsis pom zoo ne yom. Yuav tsaus ntuj sij no yuav tsaus ntuj thiab, hnub los kuj yuav poob qho lawm thiab. Hnub los kuj yuav poob qho thiab na. Tam sim no hnub los yuav poob qho thiab ces kuv lam thaij ib qho me rau nej sawv daws tau saib xwb. Deb kawg kiag na, tej lub teb chaws no na tsis tau tuaj dua li ib sim neej zaum no thawj thawj zaug kuv tuaj txog thiab na. Tab sis thawj thawj zaug kiag xwb, tsis yog tias tuaj ntau ntau zaus no. Qhov no mas thawj thawj zaug tiag tiag na, tsis lam hais na. Nab lub xav mas. Yog, yog, tam sim no tus Hmoob tus ua tsev nplog qas tiag na, tam sim no Hmoob tus, no ces yog ib lub teb chaws kho tsheb. Tam sim no ces peb los yuav mus los txog txoj kev mus rau ntawm lub, peb lub xeev, tsis los peb lub khuj, peb lub xeev tib si na. Peb txoj kev no no phem tag tag li nyob rau teb chaws toj siab teb chaws ciam teb Suav ciam teb Nyab Laj kis ces nws phem tiag tiag na. Tej tab laj tej no ces tab laj me tsis tab laj loj na, tab laj me xwb na. Tab laj me xwb ces yuav tsis pom ntau yam zoo na yom. Ces hnub no ces ib leeg me tab laj me me kom txiv niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab teb chaws no nws thiaj li tau mus yuav zaub noj tau lub sij hawm ntawd xwb na, tsis yog tias lub tab laj loj no nyob rau hauv tsoom no. Ces txoj kev no phem luaj thiab los, phem tag tag lawm. Muaj ib tug hluas nkauj nyob tom no tab sis tsis paub tias yog Hmoob sis yog tias npaum na yom. Ub, nplua kiv tiag tiag na. Nplua kiv tiag tiag na yom. Ces nplua kiv tiag tiag na. Qhov no tus hluas nkauj no tsis paub Hmoob sis yog npaum na. Lam hu saib nws puas yog Hmoob los sis yog npaum. Es nyob zoo koj puas yog Hmoob ne yom? Puas yog? Peb yog na? Yog li hais lus no xwb, koj lub npe hu cas? Los li ntawd puas tau muaj tus hlub thiab? Muam laj puas tau xav yuav txiv? Li ntawd tseem kawm ntawv los? Li ntawd koj puas kam qhia koj xov tooj rau na, lawv cov phooj ywg lawv ua hu tau koj thiab? Tsis muaj xov tooj los? Lam hais xwb puas? Lam hais, nej nyob twg tuaj kawm ntawv no? Tom Npav Yij Vam los? Xwb Laj Txheem. Li ntawd koj lub npe qhia rau lawv thiab mas yom. Koj puas muaj Facebook na yom? Muaj, koj kuv qhia koj tus Facebook rau no ha. Koj tsis xav ces koj kuv qhia rau no saib leej twg xav hu ntsaws koj hais lus los hu tau mas yom. Cas tsis kam? Ntshai tus hlub chim los? Puas yog mas? Koj yuav mus qhov twg os? Li ntawd koj puas nyob ze Tsheej lawv ne yom? Tsheej Xyooj. Nyob tim Tsheej Xyooj. Li ntawd koj puas nws muaj nws xov tooj ne? Tsis muaj los? Ib ntus los nws muaj tsis tas kuv hu tsis tau nws xov tooj ne yom. Li ntawd. Nyob zoo na, nyob zoo na, sij hawm no ces peb mus lawm thiab. Sib ntsib dua na. Txoj kev no feem tiag tiag na. No tsis mus ua si no ces tsis lom zem kiag li hnub no na. Ntsib tus hluas nkauj los ces tsis qhia tias nws muaj tus hluas thiab na. Ces ntshai nws yuav tsis tau tham na, cov tias nws twb muaj tus hluas lawm tiag. Ces kuj tsis paub tias nws muaj tsis muaj thiab, vim tias tam sim no nyuam qhuav paub nws, nyuam qhuav pom nws thaij ib qho me no xwb. Ces cov leej twg tsis xav li cas los ho noog kuv thiab, kuv mam qhia nws kuj zoo nkauj tsawv thiab. Tab sis kuv tsis paub tias nws muaj tus hlub tsis muaj, tias teb chaws no nyuam qhuav siab lawm thiab na yom. Ua ib hnub tav no na nyuam qhuav pom ib tug hluas nkauj xwb los tsis tau tham thiab tsis tau noog ces yog txoj kev no txog txoj kev nram Me Tooj na, txoj kev nram Me Tooj ces tam sim no ces nws twb ze txoj kev yus twb vaj twb tse tib si. Tam sim no ces txoj kev no ces kuj deb kawg kiag na, tsis yog ze na, deb tiag tiag na. Tej tsev no ces yog ua lawv ua tseem cov tsev nyob Suav teb na, tsis yog tsev Nyab Laj teb na, tej tsev no yog ua tsev Suav na. Es no muaj ob tug thiab yom, tso lawv tham thiab. Es nyob zoo os. Ua cas khiav ne? Cas ntshai luaj li os. Ob tug hluas nkauj no nws ntshai kawg na, tsoom phooj ywg na, nws ntshai ntshai, nws ntshai ces nws khiav lawm na. Tsis txhais tau tias nws kuj ntshai heev li nws kuj khiav lawm thiab. Yog tam sim no nws kuj khiav lawm, tsis yuav tsis muaj leej twg, tsis pom hluas nkauj lawm na. Lawv muab lawv pw ntawd na, muab lawv pw ntawd na. Yog lawv pw ntawd na. Cov hluas nkauj tuaj kawm ntawv tej no ces nyuaj. Lawv puab ntshai tim ne ka. Nyob zoo na, ces tham li xwb na, tam sim no ces ib chim mam rov quay rau nej saib dua na.